Video saya kali ini akan membawa Anda ke Kundasang, Sabah. Jom! Jarak antara kota Kinabalu ke Kundasang hanyalah 90 km dan hanya memakan masa sekitar 1 jam lebih untuk sampai ke Kundasang. Bagi menikmati keindahan alam semula jadi serta udara segar Gunung Kinabalu, kami pun berehat dan bermalam di Ferry Rest House yang terletak tidak jauh dari Pekan Kundasang. Pada keesokan harinya, kami pun meneruskan perjalanan kami menuju ke destinasi yang dikatakan sangat terkenal di Kundasang, yaitu Desa Dairy Farm.